Urakoze cyane twirwaneho. Reka mbanze mfate umwanya wo gushimira abantu bose babonye umwanya wo kugira ngo baze hano muri iki kiganiro. Ndababona benshi nubwo ndashobora gufata umwanya wo kugenda mvuga buri zina, ariko cyane cyane ni ukubashimira. Nshimira twirwaneho kuri initiative yakoze yo kugira ngo ahostinge ino space y'ingirakamaro ifite topic nziza yo kugira ngo twamagane ibikorwa bibi by'ingabo z'u Burundi biha bikorera i Murenge wacu no muri Kongo muri rusange. Rero tukaba tubashimiye ku mwanya, ikindi tubashimiye kuba muduhaye umwanya wo kugira ngo tubaganirize yuko ubu tuvugana twebwe turi kuri terrain, ibyo duhe tubonesha amaso ntabwo ari ukubyumvisha amatwi gusa. Rero mbere yuko turi buje mu buryo bwo kwamagana kuko wari ubivuze, reka maze mbaheze ko akarere karamutse muri iki gitondo. Akarere kabyutse neza, Minembwe yose mu mpande zose zigigize, nta ntambara yabaye, nubwo mayimayi hirya no hino zitabura ku makuru ya leta mu dusozi twose, haba Rugezi, haba Biziba, haba za Zero, haba uruhande rwerekeza Gipupu, haba uruhande rwo mu Gahwera. Ubwo ngubwo ni ubuntu busanzwe bwirasisha, ibyo birasanzwe, ni quotidien, birakorwa ku munsi, ariko ku rugamba rusanzwe nta rwabaye. Ariko nubwo tuvuga yuko nta masasu yavuze, nanone byose bisa naho ari byo bimwe, ni ukuvuga ngo impande zose ko ziritegura mu buryo iyi leta y'u Burundi yiyemeje kumara umunyamurenge, niko itegura ibitero biturutse impande zose. Ubu tuvugana ingabo nyinshi za mayimayi ziri Musufi, izindi zazamutse zigeze kuri za Zero, abandi barirunze za Gipupu. Impande zose ko baritegura, uruhande rwa za Gahwera, uruhande rwa za Biziba, uruhande rwa Rugezi, hose ngo ko baritegura kugira ngo bazokore ibitero biri generalize mu duce twose twa Minembwe. Intego yabo nta yindi, ni yindi impuzi yatangizanyije mu kuva mu 2017, niyo kurimbura no kumara no gutsemba umunyamurenge mu karere k'iwabo. Igitangaje byenda iyo bikomeza ari abazalendo, byenda nabo babashigikiye FDLR n'abandi bose, ariko igitangaje uno munsi nuko abarundi aribo bafashe ya mbere no kugira ngo badusenye no kudutsemba. Nubwo izo sasu ritavuze, mugize neza cyane yuko tugomba guhagurukira rimwe umunyamurenge n'undi wese ukunda umunyamurenge, n'undi wese ukunda kubaho k'umuntu, yuko twebwe abanyamurenge ntabwo twahagurukiye kugira ngo tugire ubwoko tworangiza, ahubwo amoko yose yishize hamwe kugira ngo ahagurukire rimwe mu gutsemba umunyamurenge. Iyi myaka ikaba ibaye 8. Reka twamagane ari byo dutangiriraho kuko ariyo topic mwashizeho. Ariko mbere yo kwamagana, reka mbanze mbaheza amakuru y'ibyo abarundi barimo bakora bitangaje cyane. Kubona abarundi baravuye mu Burundi bakaba armé jusqu'aux dents, niko abafaransa babivuga, bikorera ibibunda biremereye zose ngo bavyerekeze mu Minembwe, mu Mikenke, mu turere twose dutuyemo abagore n'abana, abaturage b'abanyamurenge. Bitangaje cyane kubona Burundi bushobora guhagurukira kuza gutsemba abanyamurenge. Ubu abanyamurenge batigeze baba menace n'umunsi n'umwe, ntabwo babaye threat yo kugira ngo baze gutera leta y'u Burundi, baze gukuraho ubuyobozi bw'u Burundi, baze gufata intara z'u Burundi. Ibyo byose ntabiba no mu nzozi z'abanyamurenge. Ariko abarundi bashidukanye n'iyonka, bahagurukana n'ingabo zabo n'ibibunda byabo byose biremereye, bahagurukana na zijya mirise zabo bita imbonera kure, bahagurukana n'ibishoboka byose kugira ngo baze gutsemba umunyamurenge. Aho bagejeje igihe cyo guhagarika umuturage w'umunyamurenge uha ugenda ku butaka bwe bwo muri Kongo kuva mu Minembwe berekeza ku Ndondo kugira ngo bashake imibereho yo kubaho kw'abana babo. Ubu ngubu ko barahagarikwa, murabizi ku isoko ku wa gatanu nibwo bahaguruka kugira ngo bazareme isoko yo kuwa mbere. Ariko bageze hariya mu Mikarati, abarundi barabitanga, babagarura mu ibice bibiri, bafata igice kivuye muri Minembwe bakibwira ko kigomba gusubirayo, bafata igice cy'abantu bari baje gucuruza baturutse Indondo, abo bose n'abanyamurenge tuvuga kugira ngo abantu batwumve neza. Abo nabo barabareka baratambuka ngo nibatahe, abandi nabo basubire muri Minembwe. Kibyarangiriye aho, abatambutse bagiye ku Ndondo bari bafite udufaranga twabo mu byo bari bacuruje muri centre ya Minembwe, abo batswe ibyabo nta muntu wasubiranyeyo n'akantu na kamwe, babinyazwe n'ingabo z'abarundi.
biratangaje kubona igihugu kiri legitimate gifite ubuyobozi bwemewe bashobora kugenda bagashiraho amabariyeri yo kubuza abana b'igihugu gutambuka no kuja mu byabo. Birababaje kubona leta y'u Burundi yariyemeje kwica umunyamurenge mu buryo bagerageje gukoresha imbunda ntibzakunda, ariko ubu nyine bakaba bagiye kugira ngo babakoreshe mu kubicisha inzara, babure ico barya, babure uko bagenda, abantu bicirwe mu mwobo umwe wo mu Minembwe. Ubu tuvuga ingabo z'abarundi zamaze kugira ibirindiro ahantu henshi hatandukanye. Ubusanzwe bari baratangiriye kuri Ruhuha, ariko na Ruhuha nayo nubwo nyivuze gutyo ni muri iyi Ndondo, ariko no hirya utambutse Gahororo werekeza muri Kaziba, aho hose hari ibirindiro by'abarundi kugeza bageze za Gitoga hakurya Rusizi. Ugasura ukagaruka watangirira kuri Ruhuha ukaza ukagera hano mu Bijombo. Babona ibyo ngibyo sitosha, abarundi barasubira barahaguruka ejo bundi bafata ingabo zabo bakambika kuri Kangwe, bakambika za Kigazura, bakambika Nyamara, bakambika Mikenke n'iyindi misozi ntibuka. Aho hose hamaze kubakwa indake, ni ukuvuga ngo aho ingabo za MRDP twirwaneho na M23 bari n'uruzi rwagabanyije kugira ngo bagere muri Mikenke. Ibi mpaye mbabwira ni biriho bimaze gukorwa, byakozwe muri iki cyumweru bitaramara iminsi 7. Abarundi ntibarekera aho ngaho, batangira noneho no kugira menace, biyandikisha inzandiko zinyuze mu wo bita Munigantama uba mu mwobo wescotinzwe n'ingabo z'abarundi na FDLR. Abo ngabo nibo bamuri ruhande yiyandikisha utwandiko twiterabwoba abwira MRDP twirwaneho cyangwa AFC ariyo twirwaneho na M23 kuva mu duce twa Mikenke. Biratangaje kumva umurundi bavuga ngo abantu bose ngo n'abarwayi n'abakibaje kwiripotinga muri Tafoke. Mwibaza ingabo z'abarundi za task force z'abarundi zaje gukorera muri Kongo kuri agreement yabo bilateral bakoranye na leta ya Kinshasa kugira ngo baze ku nyungu zabo bwite, twebwe tutazi, zitari inyungu z'umunyamurange, zitari n'inyungu z'umuturage wa Kongo. Rero ibo ngabo ngo nibo bagomba kuza bagenda bakaja kwiripotinga aho cyangwa bakaja kubona Munigantama. Ntituzi Munigantama cyakora niba akora roreki, uretse gusicamuzanye kari imigambi yo kwifatikanya n'indera hamwe n'iyo P5 nabo barundi mu kurimbura umunyamurenge. Rero ibyo nibyo bihaye bikorwa. Inyandiko yanditse nizivuga yuko ngo icyambere ari uko twirwaneho MRDP bagomba kuva mu gace ka Mikenke, ndetse banongeraho nakandi kajambo bongereye hejuru bavuga yuko ngo ndetse n'abaturage bagomba kuva iruhande rw'ikibuga c'indege. Tutazi nimbico kibuga c'indege Munigantama ashaka kugikoresha kiri muri Mikenke, aho abaturage batujijwe bari bahasanzwe na MONUSCO haba n'izo ndege zihitura, ariko tuzi yuko nta n'indege agira. Nyuma yaho ntibyarekeyeho, noneho batanze ultimatum y'amasaha 72 yo kuba twirwaneho yamaze kuva muri Mikenke. Ico dushaka kugira ngo tubaza abarundi n'uwo Munigantama wabo usigaye usa naho ari we chef d'état major uyoboye ingabo z'abarundi, ubakubita hirya no hino, ni ubayobora, ni ubabwira ico gukora, n'abamutumye namwe muzi mutayoboye aribo babo bamasunzu n'abagasita n'abandi basa nabo n'abarya bose barimo bavuga muri ayo audio y'abashefu. Reka tubashimire kuri message nziza batanze yo kuvuga ibirimo bibana karengane no kwamagana ibyo uburundi burimo bukora. Rero kubona abantu bibihahiranda kabariya bose ba Agence ko bagenda bakavuga ibyo kandi bazi yuko n'ababavyeyi babo bari muri abo ngabo bose bafungiwe imihanda yo kugira ngo abantu bapfe. Ico twogira ngo tubwira abantu niki nuko tubwira abantu bose hirya no hino kwisi abari buze kudukurikira yuko uburundi bufite plan genocidaire ku banyamurenge, kandi ariyo bahe bashaka kuja gushira mu ngiro muri iki gihe. Gusa ico twogira ngo tubamenyesha nuko tubamenyesha kuko Mikenke ari murenge, Mikenke ari muri Kongo, Mikenke ari y'abakongomani, Mikenke ari yacu, ari y'imurenge. Mikenke ntabwo twenda kuyivaho kugira ngo tubakurire inzira ku murima, bagabanya ayo masaha cyangwa simbizi, ariko bagende bamenye yuko ntaho twenda kuva, yuko ntaho tuzoja. Baduteguriye hehe ho kuja. Ese turava muri Mikenke nitumara twerekeze mu kiye gihugu? Tuje Burundi se, tuje Igitega se, tuje Cibitoke se, tuje Muyinga cyangwa Ruyigi se? Ivyo nivyo bituyoborera twebwe ntituzi iyo duhe tuja. Yo n'amatongo yabo, natwe yo ni gakondo yiwacu. Ivyo twabwira abantu badukurikira ubu nyene n'abazodukurikira ko turagira ngo twamagana Barundi ku mugaragaro izuba riva. Ibi mpaye mvuga simbaye mbivugishwa, ibi mpaye mvuga ko ndabivugira ku butaka bw'iwacu.
ibi mbivuga ko ndabivuga turangiza indake abarundi bamaze kubaka n'ubundi bafite gahunda yo kuza kumena amaraso y'abana b'abanyamurenge yuko ntituzi nibe bakeneye quantité n'ilitere zingahe z'abana b'abanyamurenge zigomba kumeneka kugira ngo abarundi bazobone kumenya ubwenge bwo gutaha no gusubira iwabo. Ico twobasaba mu maguru masha no mu mahoro ari nta kibazo kibirimo nuko abarundi bojenga ibirindiro byabo bagasubirayo hatariho condition yuko hano ni wacu. Aha ni wacu, dukeneye kuhaba mu mutuzo, dukeneye kuhaba mu mahoro, dukeneye kuhaba nta ntambara, nta kibazo na kimwe kibaye. Rero kugira ngo twihanganisha abantu bareke kutuzana hinduru nuko bagomba kumenya kuko kino gihugu tugifitiye uburenganzira bwo kukibamo, kandi nta nuwo tugisaba yuko twakimeneye amaraso. Kino gihugu ni cyacu, nta muntu numwe tutegereza kugira ngo azatwandikira urwandiko rwo kuza gutura mu mikenke cyangwa mu minembwe. Yewe ntibanagize nako bavuze ngo tubaje tubahaye umwanya wo kuja muri minembwe, ndagira ngo nabwo ni nk'amasaha makeya dutambuka tuja handi. Tituzi iyo duhaye tuja, tituzi iyo duhaye twerekera, tituzi nico bashaka kugira ngo bakore, tituzi nimbe bashaka gufata minembwe kugira ngo bayegeke ku Burundi. Rero ico twagira ngo tubwira abantu, turamaganye Burundi ku mugaragaro, izuba riva kugira ngo Burundi busubiza y'ingabo zabo mu mahoro. Twebwe twariyemeje, shimiye chef rw'idegemza mu magambo yaravuze ngo ibi bihugu n'iyi misozi turimo ya Murenge, ngo nta musozi numwe utahamzeho umwana w'Imurenge. Nimbe rero bazi yuko mu misozi yacu twayihamze mw'abana bacu, iki ni kiguzi kidashobora kugaruka. Nta mwana numwe ushobora guta uwo musozi abavyeyi biwe aho bahamze umwana wabo. Nukuvuga ngo ikiguzi twamaze kugura kandi twabiguze cash. Ahangaha turahari, tuzohatura, kandi nta ufite uburenganzira bwo kudukurayo. Kuko nabo badafite uburenganzira bwo kuva mu gihugu cyabo, niko natwe tudafite uburenganzira bwo kuva iwacu. Rero ibyo bariye bashase bo biruka yuko ntabwo tushobora kubyemera kugira ngo tuve iwacu. Rero nibagubwe neza bwana twirwaneho, ibihe bikorwa n'umugambi y'abarundi niyo gutsemba umunyamurenge kuko n'ubundi babigerageje. Murabizi si bwo bwa mbere. Ejo bundi abana baratambutse muri Bijombo barabakubita ngo basana twirwaneho. Turira ngo tumenyereze abantu yuko ni naryo zina ryawe. Twirwaneho n'umugore wacu, n'umukecuru wacu, n'umusaza wacu, n'umusore wacu, n'umwana wacu uvutse, ninda ikiri munda, n'uruhinja rukiri munda. Abo bose ni batwirwaneho yuko nta kindi bagomba gukora nukugira ngo bareke kureka amajosi yabo ngatemwe. Za Murima bararunze ko bararunda za Nagatete herekeza za Mirimba ko bararunda mu Rurenge ko barahamagara intera hamwe yose ahiri ngo nibahagurukire mu Minembwe, ariko habayiki mu Minembwe niki cyabaye kugira ngo isi yose yahagurukire. Uko niko za drone ziri hejuru, uko niko za suko yizihe zizunguruka, uko niko isi yose yivuza induru. Niki mushaka? Ariko ico twobabwira kuko abaturage ba Minembwe bashaka amahoro. Abaturage ba Minembwe ko barahinga, bashaka guhinga no kugaburira abana babo. Abaturage ba Minembwe bashaka kwigisha abana babo. Abaturage ba Minembwe bashaka kubaho nkuko abandi babayeho. Abaturage ba Minembwe babanye imfubyi yuko iyi leta yari kwire kubarengera ntibarengera. Rero ico dusaba no kugira ngo iyi leta y'u Burundi na leta ya Kisekedi zahagurukiye hamwe, zifatikanyije n'abandi bihahira ndabijya byose zamaze gukora amaraso, bameze nk'abamasunzu n'abandi bose. Abo bose ko turagira ngo tubabwire kuko isoni zizabakora. Abarundi nimba mudashaka gusebera Murenge, mushatse mwagenda hakiri mu mahoro kuko mwasebeye muri Noro. Murabizi urugenzi mwagenze, murabizi uko mwagiye mukubitwa ahantu hose. None ubu nyine ngo muje hano ngo nitwebwe muza kuza kugira ngo muze gukaraba. Ibyo muza mwitanga no kubamesa, murashobora kuza kwitera hejuru ari mwebwe mwamerwe. Rero ico tubabwira turababwira kuko amadubu intare zirahagaze bwuma, ntabwoba nta nubwo barikanga no mu gitondo kimwe ngo nuko izo mbonera kure nizo FDLR nabo biyita nimba ari CNDD-FDD ngo barahangaha ngo none bizenda batanze ibyo. Nta nubwo barikanga ngo none Munigatama yavuze ijambo kaba mu mwobo yose rusakaje ku musozi, yaje akaza muri abo baturage kari umunyamurenge akaza kubabwira amakuru. Ariko ibyo byose gusara aho ngaho yeskotinzwe n'izo ngabo zimbonera kure na FDLR ngo karatanga amabwiriza yo kuva hangaha. Yatekereje kuko afande General Sematama azakangwa n'utwandiko, yatekerejwe se kazakangwa na bwa mashini gani na za 12. Nta nubwo tugikangwa na za Sukoyi na za drone ngo ko turasha gukangwa n'urwandiko rwa Munigatama na Eugene Ishekiro. Ibyo ngibyo n'utuntu dutoya rwose nibyo bazabitago no kwikirigita ugaseka. Bavandimwe rero mudukurikira,
nta kindi twababwira no kugira ngo twamagane dufatikanye twese umuntu wese ukunda imurenge ukunda abanyamurenge ukunda abana bacu n'abagore bacu ababyeyi bacu ukunda izina ryacu ukunda ubwoko bwacu guhaguruka kugira ngo twamagane n'umugambi mubi w'ingabo z'u Burundi. Biratangaje kubona u Burundi bushingikishije intwaro buzishize hejuru y'abagore n'abana. Abagore n'abana mu bikenketi bagahe baryama ko baravuka bakarangiza imisozi yose yuzuye intwaro z'abarundi. Ibi ngibi rwose tuzamaganiye kure kugira ngo CNDD-FDD n'ubwo buyobozi bwabo bugomba guhaguruka bugasubiza ingabo zabo kure, bizanaba ngombwa bakazisubiza mu Burundi. Nimba mudashaka gusebera umurenge, nimba barababwiye ngo abanyamurenge babarirwa kurushi, uko tubarirwa kurushi ariko niko tugomba kuzotura mu gihugu cacu, kandi nuko tubarirwa kurushi uko nguko niko twageze ku gikuta tudafite aho duhetusha. Rero ico twagira ngo tubabwire na update ndagira ngo mbagezeho abantu mwese mwemeye kuza kudutegera, ari abadukunda n'abatadukunda ndabizi nabo barahari. Ico twagira ngo tubabwire nico, ariko tucamaganira kure kugira ngo abarundi bagende basubize inkota mu rwubati yuko ntacu umunyamurenge yigeze atwara umurundi. Abarundi nibagende bahagarare mu mwanya wabo, natwe duhagarare mu wacu, tubane mu mahoro. Binanirane pora mbivuga buri gitondo n'umugoroba, ngiyo binaniranye mu mashi nta kibazo bija mu migeri, natwe turayifite kandi n'umwana wundi na wabyara umuhungu. Murakoze cyane. urakoze cyane afana Fidel kuri izo update uduhaye zo muri plateau, ndetse no gufatikanyiriza twese hamwe kwamagana leta y'u Burundi. Mukuri guhari biteye isoni, ntabwo binumvikana uburyo igihugu cy'u Burundi gishobora guhagurutsa ingabo ibihumbi birenga 10 ngo bazohereje muri plateau mu Minembwe kuja guhungabanya umutekano w'abaturage, kuja kwica abaturage bari iwabo. U Burundi bwohereje ingabo muri plateau haciye nk'imyaka igera kuri 4 bwitwaje ngo bagiye guhiga Leta Tabara. Barongera bohereza izindi ngabo bitwaza ngo bagiye muri mission muri mission ingabo za EAC, ariko mission ingabo za EAC yari muri Nord Kivu, ntabwo yari muri Sud Kivu. Bageze hariya baratura, none ubu bari mu komeza kohereza ingabo umubare mwinshi. Ukibaza ikigenderewe ni igiki kuri leta y'u Burundi kugira ngo ifate ingabo z'u Burundi n'imbonera kure ibavange n'abamayimayi na FARDC kugira gusa ngo baje guhungabanya no kwica abanyamurenge. Mu minsi ishize twumvisha amakuru ko Kayumba Nyamwasa uyoboye P5 yakubitiye mu Burundi, aba mu nama hamwe na Bagasita bafata ingabo za P5. Ico gihe batubwiraga ko zari ingabo zigera kuri 60 bazivanga n'imbonera kure. Abo bose barambuka boherezwa muri plateau. None abantu tukibaza bishoboka gute Kayumba Nyamwasa turabizi twese ko ari umupoza w'u Rwanda, u Burundi nibwo bwegereye u Rwanda gusumba plateau, karasubira inyuma akava mu Burundi akaja muri plateau nimba koko abishoboye kandi ashaka gufata ubutegetsi bw'u Rwanda? Kuki abanza gusubira inyuma akaja muri plateau? Yakwambutse aciye mu Burundi agatera u Rwanda ariko agasiga abanyamurenge amahoro muri plateau. Rero reka twakire amadubu kugira ngo dufatikanye kuanima kino kiganiro. Ndabona hari n'uwitwa RP wazamutse. Rero amadubu ndakwakira ijambo ni ryawe kugira ngo dusabe n'abandi bari hasi kuzamuka kugira ngo twese dusangire kino kiganiro, cyangwa se dufatikanye kwamagana leta y'u Burundi ngo ikure ingabo zayo muri plateau, ihe abaturage b'abanyamurenge amahoro, bagende baje gucungera ku mipaka yabo. Ariko nibakomeza kwikora nk'ibyo bakora uko ni ugushotorana kandi bitari byiza. Rero amadubu ndakwakiriye, mikoro ni yawe, hanyuma dusabe n'abandi kuzamuka kugira ngo twese
dufatikanyirize hamwe kwamagana iki gikorwa cy'ingabo z'u Burundi zikomeje kurundwa muri Plateau. Amadubi ijambo ni ryawe. urakoze bwana hoste twirwaneho wagize neza gufungura space nziza nk'iyi ngasuhuza abantu bose tutaramanya ahangaha ah, RP n'abandi bose Kalimbi Lisasi Moko mwaramutse abandi mwiriwe ashimira byimazeyo afande Fidele Rugabo ndanagusuhuje uri umugabo rwose dukunda kandi twemera bize neza kuza kuduheza amakuru ari mu karere urakoze rwose Imana iguhe umugisha nanjye nari mfite ikibazo kimeze nk'iki twirwanaho yabajije niki abarundi badushakaho niki Nyamwasa adushakaho umuntu aribaza ibibazo byinshi akabura ibisubizo bagiye muri Nord Kivu barakubitwa aho gutaha bakwepa inzira ije iwabo bafata inzira ije iwacu muri Sud Kivu mu misozi miremire niki bashaka ku Mututsi bose bagomba gusobanura icyo badushakaho sinibwira ko twirwanaho M23 muri rusange ari abanzi b'u Burundi bafite no gufata santimetre n'imwe y'u Burundi ntacyo bayishakaho kubera iki leta y'u Burundi ikora ibintu bimeze kuri iyi murakoze rwose ikindi twabaza abaturage bameze gute abantu bari bafashwe bimeze gute twumvise ko hari abasore 3 bafashwe baracyabafite barabarekuye bimeze gute Okay, yego naringize ngo byenda hariho ubundi uza kuvuga kugira ngo nze kuza kubasubiza murakoze cyane ku bibazo byiza ariko ndibaza kuko ari ibibazo buri wese ashobora kwisubiza bitari njyewe gusa reka mbanze nsubize ico cyanyuma c'abaturage bafashwe twibutsa abantu ko abaturage bafashwe ku wundi wa gatanu wo hirya no kuvuga ngo iki ni cyumweru ca kabiri batangiye abaturage 3 barafashwe ngo kubera kuko bashobora kuba baturutse ino muri Minembwe berekeza mu Ndondo ngo bagiye kugura utuntu dukenewe twa necessite tw'abaturage utwo n'isabune n'umunyu nako gasukari utuntu dutoya two kugira ngo abantu bakomeze babeho ibi byose nta kindi babikorera kugira ngo batere ubwoba uwo ari we wese wari ufite umugambi wo kuba yogenda akagira icyo yogura kugira ngo agaruke noneho abantu babone kuba noneho bafunge abantu bicwe n'inzara baburi yo berekera iyo ngiyo niwo mugambi wabo abo bantu bafashwe twarabisabye inshuro nyinshi mu biganiro bitandukanye kugira ngo abo bantu bagarugwe ko ntacu bari abantu bazira yuko ari abaturage bo muri Minembwe bazira yuko ari abantu babana na twirwaneho bazira yuko bari iwabo kitwumva ukuntu umuntu afatwa ngo nuko agiye mu isoko y'iwabo bwana twirwaneho n'amadufu umuntu kuba agiye kugura umunyu mu isoko y'iwabo bataremye isoko yo mu Cibitoke uwo nguwo ngo Murundi karamubwira ngo ntahuja cyangwa bitaba gutya akamufata notage akamutwara kugeza uno munota ntituzi ko abo bantu bagifite umwuka cyangwa bashobora kuba barapfuye ariko ico dusaba no kugira ngo tubabwire ngo nibarekura abo bantu bongere basubire mu bintu byabo kugeza uno munsi sivyo gusa harimo kunyanyaswa guteye ubwoba abantu baranyagwa ibyabo abantu bashiraho amabariyeri bagakata amataxe bakazagenda bakuraho abantu amafaranga badakuweho amafaranga bagakuraho ibicuruzwa bahe bacuruza nimba ucuruza umunyu bakagukuraho iveri nimba ucuruza isabune bakagukuraho amasabune ugakuraho isabune imwe nimba ucuruza inzoga bakagukuraho icupa rimwe nimba ucuruza buri kantu kose ibyo ko birakorwa n'abarundi abantu bavuye muri leta baje ngo bitwa yuko hari ico baje gukora muri kino gihugu ari byo navyo bita yuko ari pretext ibintu byo kubesha gusa ngo ko baragenda bashakisha Red Tabara tutarigera twumva naho bagiye kugitera tutarigera twumva naho bayishakishije bicaye aho ngaho gusa ico barekereje gusa ngo n'umunyamurenge ahazaseruka wese azicwa rero ati ariko abarundi niki badushakaho
nawe wakensubiza abarundi nta kindi badushakaho no kutwicara kudutsemba no kutumara wa mugambi wabo wa ideology y'abahutu y'igihutu yanyindi imwe yabinjiyemo y'intera hamwe zo kumva kuko nimbe atwebwe turi abatutsi batuye imurenge umututsi wese haragomba gupfa buriya rero nimba utabizi bwana twirwaneho buriya imigambi ya CNDD-FDD n'intera hamwe FDLR urabizi yuko bagiranaga n'ama agreement ama pact bari baragiranye bakibino muri Kongo ngo abazafata igihugu bazafasha babo nico gitumuri mu kubona intera hamwe zose ziri mu kuzamuka zikava muri misozi ya Rurambo bakamanuka ziriya zandorera bakambuka mu Cibitoki abo bitwa bahamada ba FLN abo ngabo bose banyura hariya buri munsi bacumbikirwa ku mahoteli akomeye kubera agreement bakoranye kuva kera nabya bindi byose byo kumva kuko bagomba kwishira hamwe bakica umututsi rero kumva kuko muri Minembwe hari umututsi uwo ni umugambi wabo bakoze kuva kera bumva kuko bagomba kuzica cyane cyane bashira hagati muri kakantu bumva kuko ngo Bugande buyobowe n'abatutsi ko u Rwanda buyobowe n'abatutsi rero Congo Eastern ya Congo nayigiye kuyoborwa n'abatutsi bagiye gushinga bya bindi baza bita ngo ni Tutsi Hima Empire ibintu bibaho ngaho gusa byo kugira ngo bagume bacinyiza abantu babice babaziza ubusa babuza abantu amahoro ico tubasaba no kugira ngo bumve kuko abarundi bagomba gusubira iwabo abarundi nimbe ari faranga baje gukorera ntabwo bagomba kuza kuzikorera hejuru y'amaraso y'abanyamurenge ahajyameneka abana bacu nabo bakeneye kubaho kuko ababo bahebiga ababyeyi bacu bakeneye guhinga bakagira imirima yabo kuko nababo baheba bikora ariko ntibazogenda ngo buri wese ubyuse buri gitondo ngo aze gukora rebellion nta handi agomba kwikorera no kuza hani wacu ababyeyi bacu abagore n'abana bahindutse nka kujya kw'ibyasi bose nibaze babirwanire hejuru ivyo ntituzabyemera nico gituma Fandese Matama yahagurutse agafata ya mbere kugira ngo ate ibyiwe byari biryoshe aze kurangaza ingabo zacu zatwirwaneho imbere ariko kugira ngo twikuraho akagacinyizo ntabwo tuzobyemera kuko bazoduhagarara hejuru mu gitondo n'umugoroba reka tuvuge kuri iri jambo rya P5 warukozeho bwana twirwaneho biratangaje kubona buri muntu wese uzotwara inda ya rebellion agomba kuyibyarira mu Minembwe cyangwa akayibyarira mu Banyamurenge iyo bahagurutse bakagenda bakaja muri Nyungwe n'ayandi mashamba za terenti zihari iyo bahagurutse bakaje mu Mutara se habuze imisozi yo kugira ngo bakabe kugira ngo barwani wabo ariko uhagurutse wese ngo nave muri Afrique du Sud naje mu Burundi ga yuko hari ya gihuga niho hazakorerwa buri cyose kibi nyamara baje gukora iki ngo baje gushaka bazari yeri igomba kuba Murenge ibi ntituzabyemera bagende babyumve rimwe n'akayumba nyamwasa haya rota yicaye nagenda amenye yuko tutazomwemerera n'umunsi mumwe yuko ibyo ngibyo bishobora gukorerwa muri kino gihugu cacu niba haguruke baje wabo n'abaopoza b'u Rwanda abo ngabo bandi mu Burundi niba haguruke baje Burundi n'abaopoza b'u Burundi bagende baje kurwanira iwabo niba tureke twebwe tuzorwanira iwacu duhe turwana n'abacu ariko ntabwo duhe dutera Burundi nta nubwo twebwe dufitanye ikibazo n'ikindi gihugu cyacu cyose dukeneye kubaho kandi kubaho kwacu nabyo bifite ico bigomba kumininga mu buzima bwa buri muntu wese yuko nta muntu n'umwe ugomba kuvusa ubundi ubuzima ngo nuko agomba kuviriya kubera kuko afite ibitwaro binini cyangwa yahawe guide n'uwo wiyita president w'iki gihugu noneho yumve kuko agomba kutwica uko yumva ashaka twarabihakanye twavuze ko tutazotega amajosi bitazokunda ibyo biyitirira bakumva kuko ni twebwe gatsina ngufi buri wese yoza agakuraho amakoma nico mbabwira yuko barundi batsindiwe muri Noro batekereje yuko kuzi imurenge ho ari ugushika bakikorera izo mva bashaka hano haracari abasore batarapfukamira bahari hano haracari abasore bahagaze bataryama igitondo na nimugoroba bazorwana kuzogeza ku munsi wa nyuma aho umunyamurenge azagira amahoro akidegenza nubwo Burundi tuzobukandagira mu duhe tugenda tukagaruka ariko tugataha iwacu rero ubitekereza kuko none hano gariho abari kurushi ngo bitazokunda yewe murashobora kuba mwihenda reka mbabwire ngo ni muhaguruke mutahe mu mahoro babivuze kenshi ariko nibinanirana bizaba ngombwa kuko muzotaha mutabishaka kandi nabyo mwarabibonye muri Noro nino sikera kugira ngo muzohasebere muzatangara igihe muzoba muri Burundi musigaye muburaho mupfundi imitwe yanyu munanirwa no gukandagira hariya ku mupaka koze cyane Amadubu umuntu asigaye abura ukuntu yasubiza mwebwe muravuga ngo ibihumbi 10 byazamutse muri yo plateau mukiyibagiza ibihumbi hafi bihaye bigera kuri 200 biri hariya muri plaine gusadera Ruzizi kuva gusa Uvira no kugera mu Ruvunge barayikase communication zino zindake zo kurwanira mu kuva kuri Rusizi ukagera ku misozi ifata za Remera hari ibihumbi n'ibihumbi hari ibifaro hari imbunda zikomeye ibintu byose birashinyitse byerekeza ngo ku ngabo zacu za FCM 23 twirwane n'umuntu wari uturutse mu Bijombo w'umuturage ico gihe Bijombo abaturage bagahe bagenda bakahagera ngo umurundi w'umukomanda uhari yarababwiye ngo
umupaka wabo ngo bazowurindira mu bijombo. Tekereza umuntu w'umurundi ngo karaza kurindira umupaka w'uburundi mu bijombo, aho aje kubuza umwana w'umunyamurenge wo mu bijombo, akamubuza kurema isoko, akamubuza kugenda kuragira inka ze, akamubuza guhinga imirima ye, ngo yaje kurindira umupaka mu bijombo. Icyo nta munsi n'umwe twigeze tugikora bwana we wabajije Amadou, nta munsi n'umwe umunyamurenge yigeze abito. Ese abarundi gituma biyibagiza amaraso bamenye abanyamurenge kuva ku ntambara ya mbere ya FDR? Abarundi twabasanze hano ku mupaka hano muri Plaine, twasanze barakabza amazu yose muri Uvira, tubirukana kuva ahangaha kubageza tubinjije muri Shaba. Uko niko bagenda bica abanyamurenge, uko niko bagiye baja kwica abanyabyura. Umunsi ukuye kuko Imana yakinze ukuboko bagarutse kuza gusemba abanyabyura, niwo munsi ingabo zacu zahageze zari ziyobowe na Laurent Désiré Kabila, bagakiza abaturage bo muri Bizura. Ariko ari uko bica abanyamurenge saho gusa, barabishe ejo bundi hano mu bijombo. Ejo bundi bafasha abaturage kandi barabafata barabashimuta. Bishe reka nshimire, sinzi kuko agihari hano Dr. Alexis Mvuka kuri article nziza yanditse ejo bundi yerekana yuko ibi byo gufungira abantu kugira ngo batabona ibyo kurya, batabona buri kantu kose ka necessite gakenewe ka basic, ari imwe muri genocide yo kumara abantu no kubasemba. Genocide abantu ntibatekereze kuko genocide ari ugufata umupanga gusa no kumena amaraso. Nimbuga ugafungira abantu kugira ngo batabona ibyo kurya bakicwa n'inzara, iyo nindi imwe muri steps no mu nzira imwe no mechanisme yo kugira ngo bice abanyamurenge babicishije inzara nubwo batoba abazo babakize iryo sasu. Rero abarundi ni mutuviri wacu rwose, ni mutuviri murenge, ibi ngibi ntabwo ari byo dukeneye. Nimbe hari byo mwumvikanye na leta ya Kinshasa enge gusa kongi bana handi murashobora kugenda mukamanuka, iyo nubundi hari abari za Kamituga niyo ngiyo bahebimba inoro. Mureke mbabwire n'ikindi kintu, abarundi nimbe uretse apart from amafaranga heba kura kwa Kisekedi, abarundi ko baracuruza, abagore baheba bavanga baje kugura amasabune ku ndondo, ko barasanga abarundi babatekeye ibijumba bakaza bariya mu maresitora y'abasoda b'abarundi bari hana aba businessman kandi bita yuko baje ngo baje kurinda umutekano w'igihugu cyabo. Nibo bari mu gutekera abantu bose bahe bagenda muri ayo masoko batarayafunga. Abarundi nibo hebagura inoro zose ziheze icuruzwa muri aka karere. Abarundi nibo hebacukura ibyo byose n'ukongera hejuru y'ibyo Kisekedi yabongereye, kandi bakabikora gutyo. Twebwe nta muntu n'umuha uronkana kantu na kamwe, ntabwo gusaba twicira muri iyo nzira yonyine. Mumenye yuko ubu nyine twarahangaha nta muturage n'umwuka ugira urufaranga rwa kashi. Nimba afite umwana muri Amerika cyangwa muri Australia, uwo nguwo yamufashaga akamwohereza, niba mwohereje $50 kuri telefone, akazashakisha uburyo bwose nubwo bamuca nyinshi mu kuzikuramo, ariko akabona duke yaho gakagura niyo sukari n'uwo munyu, inzira zitondeka. Ubu nyine noneho navyo babikase, abarundi nibo batangaga amafaranga bagakata menshi. Tubabwiye kugira ngo tubereke inzira zose bafashe zo kugira ngo basembe umunyamurenge, buryo buri economic, uburyo buri social, uburyo bw'inzira zose barazifunze kugira ngo umunyamurenge ashire. None ntibabirekeraho. Ubwo aho bari bagiye bakata izo gukuramo, nimbe bakuramo ibihumbi, nimbe wahusha gukuramo ibihumbi 100 by'amakongomani, bakagukata ibihumbi 130, 150, ugasanga bagakata ibihumbi 50 cyangwa ibihumbi 30. Ibintu biteye ubwoba byo kugira ngo batsemba abanyamurenge babamare. Noneho ntibyarekeraho. Amafaranga yose yazagara amadolari akaza kuri telefone, babona yuko nanone no kuri telefone nabwo duhe tukomeza tubona amafaranga. Dolari bayikuye kugeza kuri ku bihumbi 3 niho yarigeze $1 3000 francs congolais, ubu nyine bayigejeje kuri 2100. Nukuvuga ngo ko baragomeye penaliza kugeza aho tuzoshirira tutagifite nakantu nakamwe dushobora gukora, ko banoneho nakajya kuri telefone gashire, imirima ntituyihinge, amasoko ntituyajemo, ibintu byose ntibibe. Mwabarundi mwe niki twabahemukiye? Mutekerezaho mugomba gutsemba umwana na nyina, mukasembana na se, mukasembana n'abasaza b'imyaka 100, abo bose ngo bazoshire bazicwe n'inzara. Ibi byose mugende mumenye yuko ubu n'ubwicanyi, iyi ni genocide muhe mushora mu Nyamurenge. Ariko tubabwire yuko namwe sibwebwe Mana. Wa mugabo yise umwana we baramubwira ngo siwe Mana, ariko nabwo nta kindi yashaka kuvuga, nuko abari bamushinyikiye bose batekerezaga yuko azapfa, ariko ubundi yongera baho. Mureke tubwire abanyamurenge ngo nubwo ibyo byose bituri hejuru, nubwo izo nkuba n'imiravyo myinshi bituri hejuru, ariko turabizi yuko iyo mvura izaca, iryo joro rizaca,
ibyo byose bizatambuka. Kandi mwabarundi mwe, iyi misozi muhe mubona mukambitseho, hari igihe muzogikumbura mutazongera kuyibona ukundi, hari igihe muzoza muyitekereza mukayivuga muri history ariko mutazongera gusubira kwikandagiramo, hari igihe muzoba mubyifuza mukavuga ngo yaba twarabanye neza n'aba bantu zenda twonagiyeyo tukazokorayo n'ibicuruzwa byacu, muzabikumbura. Kandi ibyo tubabwiye ukuri, twebwe ntabwo twenda kuva muri iki gihugu. Murakoze cyane. urakoze cyane afande Fidel. Fidel, ese ziriya movement twabonye muri Mwenga z'ingabo z'u Burundi kugira ngo zerekeraga muri Kamituga, ese yaba ari iyo strategy yabo n'ubundi kugira ngo bajye kuranforsa muri biriya bice bituruka muri plaine ya Ruzizi, izo position zose kujya kuziranforsa? Murakoze cyane, nicyo kibazo nashakaga kubaza. Urakoze cyane, sinzi kuko twirwaneho yampaye umwanya wo kugira ngo musubize. Yego cyane rwose. Urakoze rwose. Mbere yuko reka manze nsubize ico nimana nze kugaruka no kuco twirwaneho yarakozeho kuri Muringa Ntama naco ndaza kugikoraho. Mugabo muri iryo jambo bajije rijana n'abarundi si impamvu zo kurura ahubwo muri ari amashamba kuranforsa plaine yuko ntabwo ahubwo ingabo ziri mu kuva muri plaine zikazamuka zamara kurenga ino ruguru muri ino misozi, izindi zikavandagira nimwe mwarakurikiye ubushize ingabo zari ku Ndondo hariya aho isoko yabanje kuba mu Gahuna, bwakeye zaraye zivuyeyo yuko izo ngabo zose zari zikonereye zinyura mu nzira ya Mwenga zikonera ngo ko barumva yuko M23 AFC M23 ngo bihaye binyura inzira ya Shabunda kugira ngo baje kubategera muri iryo barabara. Uziki barabara rya Shabunda riza rikomeza rikazagenda rikagera za Bandoro rikazokomeza rigaseruka runo ruhande rwa za Misisi na za Force Bendera. Ubwo zakomezaga zinjira no mashamba kugira ngo zije kubatega ngo batazaturuka ruri ruhande rw'inyuma. Ubwo abari inyuma ya za Murenge, ubageze Murenge wacu ugatambuka ukinjira uruhande rw'amashamba ya Mwenga werekeza za Kamituga, ariho mwabonye amavideo menshi bavuga yuko hari ingabo z'abarundi kandi twazibonye ku mavideo. Ntabuzi nimba rukuraraho ariko Kamituga n'ubwo ruhande zerekeje. Abarundi nta namwe batari nyuma yo gukubitirwa muri Noro bakahahunga bakwiriye Sud Kivu, bari muri plaine, iyi plaine yose kugera ku iporo ya Karundu. Nimba uhazi ni ukuvuga ngo kuva ku Bwegera ukamanuka no masantere yose uvuye ku Bwegera uzukurikiza Ruvunge, ivuye Ruvunge uzukurikira Bwegera ari Rubirizi ni Mutarure Nyakabere Sange werekeza runo ruhande rwa za Runingu za Mayamoto wegera hano Kavimvira na Uvira. Naho hose winjiye muri centre ya Uvira ugafata ino misozi ya za Kirungwa na Munanira, aho hose hari abarundi. Aho ukomeje ukagenda ukagera kuri poro kuja kugera hafi ya za Makobora, ico ni gice cyose abarundi bafashe barunzi ibihumbi n'ibihumbi by'abasirikare. Nanone iyo uzamutse uruhande rw'inzira zerekeza za Gatobwe bariyo, werekeza uruhande rwa za Remera, ruriya ruhande rwa za Muberi, uruhande rwa Remeririya yonyine posta bazavuga, uruhande rwose rw'Indondo yo hagati ukagenda bakaza batibuka bagatibuka za Bijabo. Aho naho nukugera kandi winjira yandi mashamba kandi yerekeza amanuka yerekeza urwo ruhande rwo muri Mwenga. Aho hose baharunze ibihumbi n'ibihumbi by'abasirikare b'abarundi, abo bose tutazi ico bakora. Rero ibyo bitwaza n'ibinyoma byabo bagenda bavuga ariko bagakomeza baza kumenasa ngo nta kindi bashaka. Utekereza umuntu uvuga yuko yaje gushakisha Red Tabara ariko akagenda akanyura uruhande rw'Ifizi akazamuka za Musufi akazamuka Karenga akanyuri n'Agatete akazi Gasiro yamara akaza gutera mu Rugezi aha yamanuka yerekeza uruhande rwa za Gakangara, ngo uwo muntu karashaka Red Tabara. Red Tabara se bababwiye kuko iba hano muri centre ya Minembwe. Abo barundi ko tutarumva baranyuze iyo ngiyo za n'Agatete ngo bikonera ugo rurenge rwose bikonere twumve kuko bari iyo ngiyo muri aya mashamba yerekeza uruhande rwa za Saramabira, twumve ko bahe bagenda bashakisha Red Tabara nimba ari yiba.
ariko ibyo bahe bashaka turakizi, nta kindi ni jenoside yo kumara umunyamurenge. Umututsi ntakenewe ngo umututsi akiri muri Kongo nta mahoro azoba. Abo niyo ideology bashizemo, kandi nivyo bashaka kugira ngo nta bandi bagomba kugira. Ubwo bizananiranye muri Masisi na Rucuru, reka tugende tuje ku nkoma ngufi ariyo tuje kumara y'abanyamurenge. Abo ngabo nabihenda. Imurenge yaracari imana, imurenge hariho twirwaneho. Imunyamurenge hari abasore biyemeje kubaho, biyemeje gupfa kugira ngo abavyeyi babo na generasi izakurikira izabeho. Abo basore baracashikamye, nibo bahagaze kuri aya marango yose. Mureke mbabwire yuko ntarango narimwe ritarimo twirwaneho, ritarimo AFC MRDP bahagaze hano kugira ngo bayirwanire. Ntarango ryose ritarimo AFC M23 rihagarariye kugira ngo ririnde umutekano w'abana n'abavyeyi babo. Barya babikora rwose barashobora kuba bihinda, naho abo barundi bose bagenda bakaba barazanye ibihumbi n'ibihumbi. Ndagara watera Burundi bunyine yo gufata yuko ndagara ntangabo zisigaye hasigaye bonyira abapolisi. Ariko ico mushaka niki? Nimugende muhaguruke muje gushaka ivyo mushaka. Nimba ari zo noro muri Kongo, yewe n'ababirigi barasheshe barananirwa yuko ni ibintu bimera bakujya kwa champignon. Rero ni mureke kwirwa mwica abantu ngo mumena amaraso y'abavyeyi n'abana, ko turababwira kuko abaturage bacu bararushe. N'abarundi mwe tubabwire mudutegera none n'abazodukurikira ejo. Abana bacu n'abavyeyi bacu bararushe, baruhijwe namwe mu bafiteho inkota hejuru buri gitondo n'umugoroba. Baruhijwe na leta y'u Burundi idasinzira ngo nta kindi shaka nuko bagomba kuva muri Mikenke na Minembwe. Bararushe no kumva kuko Burundi buhagaze ngo nta kindi bushaka no kugira ngo umunyamurenga bura amahoro abura muhegwemo. Bararushe barashaka gusinzira kugira ngo bakore ibyabo. Ibyo ngibyo ni twahagurukiye kugira ngo twiyame n'undu wari we wese. Mureke mbabwire kuba umujenosideri nta sura bigira. Muniga nta mano umunyamurenge kabandi, ariko nujya washize imbere kumena amaraso. Mwarabyumvise wanavuze neza twirwaneho. Wavuze ngo yaravuze ngo aho kugira ngo ubu umugabo muri yisi ngo uzopfe ntacu ugezeho, ngo ahubwo woba nka Yuda, ngo wogenda ukazahemuka. Nibwo bwo buhemu. Mureke nababwire noneho nakandi kajambo. Mu ntambara ya nyuma twarwanye nabo ejo bundi hariya mu Mikenge, abarundi bari batabaye baje gufatikanya na Mayimayi ngo kugira ngo barebe yuko boturasa muri Mikenge. Namuniga ntama yari yaje mwaramubonye n'amafoto yifotoje afite machine gun, ariko nawe yisubiranye ku rutuga hayirukanka abana bahetse isezerano. Mureke mbabwire dufite isezerano ry'Imana, dufite n'isezerano ryo gutsinda. Tituzoneshwa kuri iyi misozi y'iwacu. Badata na ba mama bayipfukamyeho barasenga, ziriya nzuzi baziraye bo bahe basengera ubwoko n'igihugu cacu. Abana bacu banyoye amashereka banyina bapfukamye bahe basenga amashereka y'imigisha. Tuzoyibamo abo bana nibo he bahambwa kuri ino misozi. Aya maraso yamaze kukigura. Uwihenda ngo karaza gucokoza ayo masezerano ntazobakundira yuko nta na hamwe hatari isezerano, hatari n'isengesho z'abana. Murakoze cyane. Yakoze rwose afande. Bariko barasaza neva, ariko arasaza. Abo bafatikanyije mu gihuru bariko barasaza. Nimureke gusiga umurage mubi. Nta kintu na kimwe gishobora kuzotuma tutaba baturanye b'i Burundi. Nta kintu na kimwe kizotuma iyi mpaka ukuntu imeze izabasha kuvaho. Yewe nubwo yova higashigwaho mu bundi buryo, abaturage bazoguma ari babandi. Rero nimureke gufa mwanduranye, nimureke gusiga umurage mubi. Nimba mu bihe byashize harabayeho amateka mabi, iki gihe tugezemo ntabwo ari cyo gihe mutekereza kuko mugomba kwica abantu. Kuri no era yacu isi yose yabaye, nko ndavuga ndi muri Amerika, afande Rugabo ari mu bija ari mu Minembwe, twirwaneho wa holdinze ino space ari muri Canada, n'abandi bose bari kuri ino space bari ahantu henshi ku migabane itandukanye. Ko turavuga kuri kino kibazo, mutekereza ko kino gihe ari cyo gihe mwokora ibintu inaperse bikarangira abantu bagapfa bagacira? Iyo mission muriho iri impossible. Rero ni mureke gusiga amateka mabi. Ariko kandi reka tubwire n'urubyiruko, urubyiruko rw'abarundi nta kibazo mufitanye n'abaturage b'abanyamurenge, kandi ntabwo ari obligation ngo mwinjire mu migambi yo kuja kwicana, yo kuja kwisiga amaraso y'ibintu mudafitemo inyungu. Abafitemo inyungu naba bamenyere kumena amaraso bakihivya abandi, naba baneva bari guhembwa amafaranga kubera kumena amaraso y'abantu bazira ubusa cyangwa se inzira karengane. Rero urubyiruko rw'ahantu hose, haba ari muri Kongo, haba ari mu Burundi, haba ari
ahandi aho ariho hose urubyiruko rwose turabasaba kwitandukanya n'ibi bintu. Urubyiruko rw'abanyamurenge ruyobya na ba munigantama turabasaba kwitandukana n'ibi bintu. Nta kintu na kimwe kigenderewe kugira ngo batere mu minembwe bica abanyamurenge. Nta kintu benda kugeraho, nta development bitanga, nta mutekano muke abanyamurenge babujije akarere. Ni ibintu bitumvikana. Rero nibyo twamagana uyu munsi wa none. Turamagana abantu bose bishoye muri buno bwicanyi. Leta ya Kinshasa yo mbabwiza ukuri iri mu marembera, ariko kandi neva yagombye kumenya ubwenge. Bazoja kugera Kinshasa, abangaba harwanya bazoja kugera Kinshasa batambutse Burundi. Ni byiza ubu nyine nico gihe cyiza hatarabaho guhangana. Ni igihe cyiza cyo kwiretira bakava muri bino bintu bagakora amahoro, kuko nabo barwana n'abanyamurenge ubu nyine baba bakorera ibintu byose baracari ready kugira ngo baganire bahana amahoro, kuko amahoro araruta byose. Ariko nibategereza hakaba intambara bakazaneshwa, bazaja kugera Kinshasa baratambutse Burundi. Ibyo agomba kubimenya. Rero bavandimwe, reka mvuge kuri munigantama gatoya soza. Biratangaje mu by'ukuri, kera kose batangiye bari bampamagariyemo muranyanganira, ari mu bantu batangiye propaganda yo gusenya amahoro. Niwe muntu mu bantu ba mbere batangiye muranyanganira nabo bampamagara cyane. So abantu benshi bagira nka confusion, bakagira ngo none nyine hari point ahamakinga kubyo ari kuvuga, dore ko ari nawe wigabije imihanda, ari mu bantu bigabije imihanda bwa mbere ku ma social media. Agerageza kuba male, agerageza kubwira abantu ibitari byo, amafaranga dutanga turayarya, abayobozi nibo bayarya, ntabwo agerera iwacu, bariko barashora abana. Icyo gihe bafanda makanika bari batarazamuka, iyo niyo yari narrative. Bariko barajya amafaranga, bariko baragira gute avuga ibintu ashaka kuyobya abantu ngo guce bafande ngo bazamuke. Atangira guhindura intambara, atangira guhindura ibintu, aravuga ngo ni leta y'u Rwanda yazamutse igiye kurwana iriya ruguru. Ibyo byose tukagenda dusobanurira abaturage tubabwira kuko ari propaganda, ariko kandi mu by'ukuri nta nubwo byumvikanaga, twari tutaramenya niki kintu ashaka mu by'ukuri. Agera ahantu atangira kubesha ngo mahoro niyo yanga ko abana b'abanyamurenge bari ruguru. Icyo gihe M23 ari taratangira no kurwana, hari intambara ruguru gusa, ngo abana b'abanyamurenge ngo mahoro niyo ihayanga kubahuza. Murabizi ko ibyo bintu byabaye birebire cyane, afande Rugabo arabizi cyane, namwe mwese twari kumwe muri bino. Ibyo bintu tugerageza kubyamagana. Iwe wenyine aragendaga kuri YouTube akavuga ngo basevire ntibohura n'abasirikare. Bagera ahantu bakuramo abana b'abanyamurenge nkuko kwa Fande Rugabo mbere yuko aba umusirikare hamwe n'abandi bose ba Charles, ba Fande Charles, mbere yuko ari abasirikare n'abanyamurenge, kandi abaha bategwa ni base. Umuntu wese afite uburenganzira bwo gutabara iwabo, akarengera se, akarengera nyina, akarengera bene wabo, akarengera akarere. sinzi wenda ashobora kuba yabivuzeho twe tutaraza, wa mugani ngo uwaje atinze azatera iyo abandi bateye. Nagira ngo afande Fideli atubwire nimba nabona amakuru. Mu minsi yashize twabonye ko ingabo z'abarundi ngo zasohoye itangazo, twabibonye munigantama. Iryo tangazo rije bwite ntariyo nabonye. Basohoye itangazo bavuga ko eneo barimo bakontorora nta muturage ugomba kubigeramo cyangwa se kubikandagiramo. Ikibazo afande Fideli, ese ni izihe ngaruka umuturage azahura nazo mu gihe atazabasha kugera mu bice umurundi akontorora? Kandi ndagira ngo urabizi ni ukuvuga ngo ni murenge yose guhera mu Rurambo ukageza mu Minembwe hari amabariyeri atabarika. Ese bizagira ingaruka zingana gute ku muturage mu buryo bujanye n'ingendo, mu buryo bujanye n'amasoko, mu buryo bujanye no kubaragira kubakira iyo nka, mu buryo bujanye no guhinga? Ese bizagira ingaruka ingana gute ku baturage? Hanyuma we naze kubaza ikindi kibazo nyuma. Murakoze afande Fideli.
urakoze cyane mu bijabo kandi pole cyane no kuri ndabizi murushe muvuye mu kazi ntugire ikibazo rwose kuba wosinzira nibisanzwe kandi ga umupfurero yaravuze ngo kungingo hataba mbwinike ariyo wamaze kuryama ku gitanda ntabwo woguma ngo uvuge ngo ndi maso uzuza kwitera hejuru ugasanga warasinziriye kera ibyo ngibyo nibisanzwe ariko bifite ingaruka nyinshi. Ingaruka ya mbere ni inzara yo kumva kuko bashatse kuvuga ati nubwo bashobora kuba bari muri kariya kanogo ariko bagafite mu ibyo kurya byabo ariko nitubafungira ibibindi bihe byinjira biriya bizashira. Mubanze mumenye yuko hano muri Minembwe ibyo kurya bihari ko birarya abaturage bikarya n'ingabo kandi hari ingabo ziba ku marembo yose umwanzi aturukamo zidahinga. Ni ukuvuga ngo ibihumbi by'abasirikari biri muri Minembwe ko birarya iby'abaturage bakeya nabwo bahinze barimo birukanga. Kugira ngo nkubwire bijabo biratangaje kuba wobona ahubwo ibyo kurya Imana yuko yatugiriye neza iratugasanira Minembwe kuba yarahinzwe ikera ibyo kurya abantu bafite akarago ku mutwe bakirirwa birukanga bahe bahunga none ejo batahuka munsi y'inzu agakubita agasuka kugira ngo azarebe icyo azagaburira abana biwejo. Kakajumba na twatugori dukeya yejeje nitwo duhe turya wa muryango tugasubira tukarisha n'abantu basirikari bose bari kuri ino misozi. Ibyo byose barabimenye yuko baza makuru baza ukuntu yenewe imeze environment yose barayiga barayizi kandi bari kumwega n'abzabihahiranda n'abarya ba Yuda nabo bahari baza akarere bafite abo bavukana kandi baganira nabo batuye muri Minembwe. Rero icambere nuko bumva kuko nibafunga biriya byose umuntu atagifite umunyu iyo ni bwakigiye gufata abantu nta mavuta ari mu bantu bahe barya nta sabune ntibahe bamesa noneho ntibahe bagenda niyo nka ntiyayitera umutaru iyo yasigaye igisigaye niki nuko nubundi Dr. Alexis Mvuka yavuye aho nibagiwe terme yakoresheje muri article yuko ndashaka gukora kuri telefone itaje kuzima yakoresheje nimba ari Holcomb uyu mugabo umwe wakoresheje kwicisha abantu inzara avuga yuko yari terme bashizeho yerekana yuko ari ndi kintu ca genocide kakurya mwabonye abakongomani baremye ivyo bita genocide n'utundi tumeze nk'utwo twose dushamikiye kuri genocide ngo ni genocide ishingiye kuri genocide ituruka ku bintu by'amaminere nibyo ivyo navyo ni yindi genocide ituruka ku nzara starvation abantu bakabura ukuntu bagira ntibabone ivyo barya abantu bakitwa n'inzara bwakikabica abana bagapfa basaza bakabo imyumi kabica abantu bakabura iyo berekera mudafite kuba mwogurisha kantu amafaranga bayatibuye bayakuyeho agaciro kabo nayo ari kuri telefone nta ugiye uyakuraho ayo mu maboko nta yagihari isoko abantu ko barashika bakarebana mu maso. Ni genocide yapanzwe ifite abagabo batekinisiye bafite inararibonye muri experience ya genocide nibo bahe bakora ibyo bintu bihari. Rero nta kindi bahe bagira nukugira ngo umunyamurenge utazicwa n'isasu bwana mu bijabo uretse nico ngico batanze ituma tumuye amasaha 272 yuko abantu twirwa n'igomba kuba yavuye muri Mikenke ngo ikabigiye mu Minembwe mu minsi mike nabwo bazoza kubabwira iminsi yo kuhava tituzi yo twerekeza. Rero ico twobwira ngo tubabwire n'ugukomeza twamagana kimwe na kuryo bikora buri munsi buri muntu wese yaba umurundi yaba umunyarwanda yaba umukongomani wundi wese bumva yuko ashobora kuba afite ubumuntu muri we kumva kuko ubwoko bw'abanyamurenge bwahagurukiwe bwagambaniwe kugira ngo buzicirwe. Ureba aho leta zibiri zishobora kwishira hamwe zikazana na za milise zabo zikarunda aho ngaho ibihumbi bakazana ba mercenaires ngo nta kindi bahe bashakisha ko barashakisha umututsi muri Kongo uwo babonye w'izuru. Hariho uwo nabonye ejo bundi bandika biteye isoni kuri X bandika yuko ari umuhungu w'umundande ufite izina rigiye kwitiranwa n'abanyarwanda gusa ku maletere nkangahe kandi ngagashaka kugira gasura keza ngo ya applying passport Kinshasa barayimwima ngo uyu nguyu n'umunyarwanda umu infiltré waje muri kino gihugu. Nukuvuga ngo igihugu camaze kumungwa na ideologie génocidaire muri bo nta kindi no kukurebera kuzuru batakurebeye kuzuru no kukumvira ku mvugo tibumva yuko imvugo zisa kandi bazifite zitandukanye henshi ku mafrontiere ya Kongo yuko uzi yuko ifite ibihugu byinshi bafitanye imipaka ariko ibyo byose nta kindi bareba gusa witwa umututsi cyangwa n'uvuga ururimi rugiye gusana ibinyarwanda. Rero nta kindi badushakaho no kugira ngo batumare
niyo ni jenoside yo kutwicisha inzara yuko ibindi byose byarangiye. Ubu nyine abantu baza bagenda bakazana ko kunyu none nako karabuze. Ni ukuvuga ngo mureke bano bantu tuzobice. Tibagarukiraho noneho begereye hino ko baravuga ati imizoza byanga tuzoza dutera ikompora rigwe mu minembwe yuko umuntu uri hariya ico yoshaka cyose yugikora. Muri makeya nta kindi gihe kigambiriwe gukorwa no kugira ngo batumare ni wa mugambi wa kera wo kuva muri 2017 kugeza none ugiye ushirwa mu ngiro. Urakoze cyane mu bujana.